A ver, ya todos sabemos que el español viene del latín, pero ¿sabían que tenemos muchísimas palabras de origen germánico? ¿A qué me refiero con origen germánico? Son palabras que entraron en el latín que se hablaba en la Hispania del siglo V debido a la gran llegada de vándalos y bárbaros invadiendo la Hispania romana. ¿A qué me refiero con germánico? Me refiero que si tú estás aprendiendo inglés, alemán, neerlandés, islandés, sueco, noruego, estas palabras que tenemos en español las puedes encontrar de alguna forma ahí, a veces hasta idénticas, pero no en el latín. Entonces en este vídeo vamos a ver qué palabras de origen gótico tenemos aquí. Pero a ver, los que no saben qué es el gótico, recordemos que los visigodos que llegaron a la Hispania del siglo V eran unos mercenarios enviados por Roma para controlar esa parte del imperio que estaba en total decadencia. Ellos originalmente se cree que vienen del sur de Suecia. Para los que piensen que son vikingos, es incluso antes de los vikingos. O sea, sí, obviamente su idioma está estrechamente relacionado con el vikingo, pero son aún más antiguos. El idioma de los godos es el idioma germánico más antiguo registrado, teniendo características muy similares al sánscrito, latín, griego antiguo, a comparación de los demás. O sea que es más antiguo que el vikingo, el inglés y que el alemán antiguo. Una cosa tengo que aclarar, esos visigodos no llegaron directamente del sur de Suecia a la Hispania romana, sino que en el siglo I empezaron a divagar por toda Europa, empezando por el norte de Polonia, luego se fueron hacia el este, lo que ahora es Ucrania, todo eso, y luego bajaron por los Balcanes, pasaron por Grecia, subieron por la zona de Dalmacia, entraron a Italia, entraron a Francia y ahí fundaron, junto con la Hispania, el Imperio Visigodo con capital en Tolosa. Ellos llegaron hablando ya un latín aprendido durante ese tiempo, pero también conservaron sus tradiciones, ya una mezcla entre romanas germánicas. Cuando llegaron podían hablar también latín, se podían comunicar con los hispanos romanos, pero también tenían su idioma y este idioma dejó huella en el español moderno. A ver, el número de palabras germánicas que tenemos en español es aún mucho mayor, pero vamos a tratar de concentrarnos en las de origen visigodo exclusivamente. No vamos a hablar de los nombres visigodos o los apellidos visigodos, esto es para otro tema, que son también bastante complejos. Vamos a hablar solamente de las palabras que usamos en el día a día o que a lo mejor no conocíamos o que son un poco más rebuscadas. Las demás palabras germánicas que tenemos suelen venir básicamente de los francos, que también son primos de los visigodos, y los vandálicos, que se cree que venían de lo que ahora es Alemania, que también trajeron alguna que otra palabra. Vamos a empezar con la primera, guardián. Esta se dice en visigodo guardian. Bueno, se decía, esta lengua ya está extinta. La podemos encontrar en islandés como verder, en inglés como ward y en alemán como wart. El hecho de guardar algo es que estás como de alguna forma vigilando lo que hace un guardia. Está guardando, está vigilando y a la vez está a la espera. De ahí nace el concepto de aguardar. Aguarda significa esperar en español. La gente ya no lo utiliza, pero aún se entiende. En alemán, de hecho, warten o erwarten significa esperar. No es coincidencia que aguarda y warte en alemán se parezcan. La siguiente palabra es tregua. Bueno, este viene del gótico trigua, del protogermánico tregua. Ok, tregua es un acto de confianza. En esto, cuando queremos decir que hacemos una tregua, es que yo confío en que tú harás algo y tú confías en que yo haré algo. Esta G no es una característica que se incluyó en el castellano, sino que ya los visigodos ya tenían esta G en la palabra tregua. Es una característica exclusiva de los visigodos, por eso sabemos a ciencia cierta que tregua es una palabra visigoda. ¿Por qué? Porque las palabras que tienen una W intermedia o W intermedia, los visigodos solían agregar una G. Los demás idiomas germánicos no tienen esta G. Por ejemplo, encontramos esta palabra en inglés como true. True es la verdad, pero claro, la verdad genera cierta confianza, trust, está relacionado con confiar. Y sí, tregua y true en inglés son la misma palabra en origen. Claro que true es la versión anglosajona, treu es la versión alemana, que significa una persona leal, die Treue es la lealtad, y en neerlandés, trouw. También para casarse se puede decir trouwen, que es cuando dos personas van a confiar sus vidas. Otra palabra, ropa. Ropa viene del, el visigodo ropa, o un poquito más antiguo, raupa. Significaba un botín. Y sí, cuando saqueaban, parte del botín era ropa. Esta palabra no es latina. En latín se podría llamar indumentaria, vestimenta, pero no ropa.
Se cree que se puede encontrar, por ejemplo, raufen en alemán. No se usa mucho este verbo, pero también es como pelearse. Y rip en inglés, bueno, rip es como quitarle a algo a alguien de manera abrupta. Probablemente también esté relacionado con este concepto de saquear un botín. Esta es de mis favoritas. Hato, o en Andalucía, jato. Esto puede tener 1, 2 o hasta 3 significados. El tercero vamos a descartarlo porque es de origen árabe y significa un conjunto de ganado. Entonces no nos interesa por ahora el árabe, eso sería para otro vídeo. Hato significa tu ropa. Esta H antes era una F, era fato. Así nos llegó del visigodo. En islandés, fat o föt en plural es la ropa. Y todavía se sigue usando en algunas áreas rurales de España. La gente mayor puede que lo entienda o lo diga, pero ya la gente joven ya no entiende esta palabra de hato. También hato es como una especie de una maleta, algo así, pero hecha de tela, donde las personas juntaban sus cosas, sus pertenencias y las amarraban con una tela y se la llevaban. Eso también se puede considerar como un hato, pero en sí es la ropa. Esta palabra no se sabe si es cierta si nos llegó por los francos, los que invadieron la Galia. Recordemos que los francos son los antecesores de los holandeses, neerlandeses, no los que hablan francés hoy en día, que también son primos de las lenguas anglosajonas, alemanas, vikingas y góticas. O probablemente vino del visigodo, que significaba lo mismo espiar. Lo encontramos en inglés como spy, lo encontramos en irlandés como spider y lo encontramos en alemán como spähen. Esto es un cognado del latín specchio, que significa mirar. Y de ahí viene la palabra espejo, donde tú te puedes mirar. Rico. Esta palabra en visigodo se decía rix. Es una persona poderosa. Más que de dinero, era más como un gobernador o algo así. En visigodo es un cognado del latín rex, que nos dio rey. Pero bueno, hoy en día se usa para decir que alguien es poderoso en cuanto a dinero. En islandés lo encontramos como rikur, en inglés como rich, en alemán como reich y en neerlandés como rijk. Sabemos que en alemán Reich también puede significar un imperio, algo que se gobierna. Ganso, esta palabra casi no ha cambiado desde los tiempos de los visigodos. En visigodo se decía Gans, en neerlandés se dice Hans, en alemán se dice Gans. Algo muy curioso de las lenguas anglosajonas y vikingas es que muchas de las Ns intermedias fueron nasalizadas y se perdieron. Por eso en inglés goose ya no tiene esta N, pero sí la tuvo hace más de 1000 años. Y los islandeses igual, dicen guys o gaus, sin esa N, pero la pueden ver preservada aún en el alemán y en el neerlandés. Esquilar. Esa es de mis favoritas. Esquilar antes era esquirar en español medieval y esto viene de skeiran. Skeiran significa, bueno, esquilar una oveja, cortarle la lana a la oveja. Eso lo podemos encontrar en inglés como shear o como en neerlandés scheren o en alemán scheren, que también es una forma antigua para decir afeitarse a sí mismo. Y en islandés skera, aunque en islandés skera se usa para cortar cualquier cosa en general, no solo para esquilar ovejas. Podemos ver la evolución desde shear hasta esquilar en español. Esquilar, esquirar, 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 skeran, sheran, share, shear, shear. Sacar. Bueno, esta palabra saca en visigodo era un asunto o una causa legal, un pleito legal. Bueno, cuando decíamos que vamos a sacar algo, hoy en día tiene un significado diferente, pero es ¿qué sacas tú de un pleito legal? ¿Con qué te quedas de todo esto? Esta es la evolución semántica que se dio ya en la Edad Media, pero originalmente significaba entrar en un pleito legal. Esta la encontramos en islandés como sök, que es una acusación, o sake en inglés. Lo usamos mucho para decir for God's sake, aunque eso ya tomó un significado completamente diferente. En alemán, Sache es un asunto o una cosa y Zack en neerlandés es un asunto o un negocio incluso. Observando un poco más estos términos de asuntos legales, negocios, pero el español y el inglés lo llevaron ya para otro rumbo, por eso no es tan obvio que es la misma palabra. Espuela, a espuela le pasó lo mismo que esquilar. Esta L antes era una R y era espuera, y antes era spora. Spora es lo mismo que una espuela. Y la encontramos en islandés como spori, en inglés como spur, en alemán como spån y en neerlandés como spoor. La estaca, esta palabra casi no ha cambiado desde los tiempos de los visigodos, stacca, significando lo mismo. Esta la encontramos en neerlandés como stack, en alemán como stacker, en inglés como steak, y no este tipo de steak, sino este steak. Cuando decimos something it's at stake, significa que estás en riesgo. O sea, pues si está tratando de mantener el equilibrio, se puede caer en cualquier momento. Por eso es muy riesgoso. Por eso it's at stake. Y finalmente en islandés, staki. Otra palabra, gana. Gana es de origen germánico. Esto no existe en latín.
No se sabe a ciencia cierta qué significaba, se cree que era como desear algo intensamente o algo que te provoca que abras la boca. Bueno, probablemente esté relacionado con el verbo en inglés to yawn, que significa bostezar, pero no se sabe a ciencia cierta. Lo que sí se sabe es que es influencia gótica y no se encuentra en ninguna otra lengua de origen romance ni germánica, además del español y probablemente del inglés. Ataviar. Veamos cuánta gente conoce esta palabra, déjenlo aquí en los comentarios. Ataviar significa hacer algo bonito. Cuando una persona se atavia es que se arregla, se pone guapa. Esta viene de atavian, en gótico. Casi no ha cambiado esta palabra. Es muy antigua, toye, en neerlandés. Esta probablemente la gente lo entienda aún. Significa rodear algo, decorándolo de algo bonito. Eso es toye en neerlandés. Esquivo, una persona esquiva. Vamos a ver. Esquivar es como evadir algo. Una persona esquiva evade todo, es muy tímida, ¿no? Esto viene de esquivo y antes de excuse, que significa tímido. Esta la encontramos en alemán como scheu, significando lo mismo, o scheu en neerlandés, significando lo mismo, y obviamente shy en inglés. Sí, la palabra esquivo y shy es la misma en origen. Vamos a ver la evolución. Esquivo, esquivo, skewes, scare, share, she, shay, shy. Aspa. Bueno, las aspas de un avión, antes no existían los aviones, antes una aspa era una especie de un sujetador metálico, esa era la idea. Y de ahí, pues, empezó a tomar muchos significados. Cada lengua germánica tiene un significado diferente. En visigodo era haspa, lo encontramos en neerlandés como haspel, significando un carrete. En alemán lo mismo, haspel es un carrete. Hasp en inglés es simplemente un sujetador metálico. Y hespa en islandés es un broche, un sujetador metálico, como este, típico broche visigodo. Tapa. Muchas personas piensan que la tapa es una palabra súper española, pero no, es súper visigoda. Esto no se encuentra en latín. La podemos encontrar en islandés, en alemán, por ejemplo. Tap en neerlandés, o zapfen en alemán, o tap en inglés, como tap water. Y sí, en origen la palabra tap, bueno, antes sabemos que no existían los grifos en la antigüedad, pero pues funcionaba con un sistema de tapones, por eso se le llama tap. Y sí, tapón también viene de tapa, significa una tapa grande. Tappi es una especie de tapón también, o un corcho incluso. Y tehpa significa bloquear, cubrir, tapar en islandés. Banda, bandera. Bueno, bandera es algo que une a un grupo de personas. Una banda también, un grupo de personas. Una banda musical, una banda de guerra. Guerra, otra palabra germánica, pero no de origen visigodo, de origen franco. Eso es para otro día. Lo encontramos en todas partes. En alemán es Band, en neerlandés es Band, en inglés es Band, en islandés es Band también. E incluso es tan antigua que llega hasta el sánscrito. También Band en sánscrito es una unión de algo. La palabra venda. La palabra venda antes era venda, pinda, que viene de gavinda en visigodo, que significa algo que une. Y bueno, esto lo encontramos en neerlandés como binden, en alemán como binden, en inglés como bind y en islandés como binda. Listo, ok. Listo tiene dos significados en español, que estás preparado para algo o que tienes habilidad mental para hacer algo. Bueno, en visigodo la palabra lis significaba tener esas técnicas y habilidades para hacer algo. Y de ahí viene una especie de destreza, técnica, y se puede encontrar aún en varias lenguas germánicas, especialmente en el islandés. En el islandés, hoy en día significa arte, que viene de esta técnica, destreza que tienes tú para crear arte. En inglés la palabra list, y no me refiero a la lista, es muy antigua y significa una treta, una estratagema. Lo mismo en neerlandés, list, o en alemán, list. Esquina. Bueno, esquina en visigodo significa la tibia, la espinilla o el borde de algo. Tal vez viene de la idea de que, bueno, la espinilla es este borde que tenemos sobre esta parte de nuestras piernas y al ser el borde de algo empezó a tomar el significado de la esquina que tenemos hoy en día en español. Pero en otros idiomas la encontraremos como otras partes del cuerpo u otro tipo de bordes. Por ejemplo, en inglés es el shin bone, que bueno, esto es la tibia. En neerlandés, Schrein es la espinilla. En alemán, Schiene es una férula o bien un carril. Los carriles, bueno, tienen bordes metálicos. En italiano entró también este préstamo germánico y nos dio la palabra schiena. La schiena en italiano es la espalda, pero bueno, viene de la idea de que nuestra columna vertebral crea una especie de borde.
en nuestra espalda. Y échine en francés, que también tiene ese mismo origen, que significa este hueso que sale de la columna. Eso es échine. Agasajo, esta es de mis palabras favoritas. Viene de gasacho, en español medieval, que es pasarla muy bien en compañía, sobre todo en compañía. Esto viene de gasalio. Este gasalio indicaba una especie de compañía y le encontramos en alemán como Gesellschaft, que es la sociedad, o en neerlandés, que es gezellig, que es como cuando la pasas bien, pero viene también de la idea de que lo pasas bien en compañía, en sociedad. Burgos, esta palabra viene de burgs, y se puede encontrar en todas las lenguas germánicas. Por ejemplo, Borg en islandés es una ciudad. En inglés muchas palabras acaban en berg o bra o borough o bury. Dependiendo de la parte de Inglaterra es como lo pronuncian. Hay mil formas de pronunciar todo esto y de escribirlas también, pero bueno, de ahí viene también. Burg en alemán, burg o burgt en neerlandés, significando lo mismo. Brote, brotar. Bueno, cuando brota una planta, de alguna forma se rompe de la principal y crea una nueva. Bueno, esto en las lenguas germánicas, brot, significa esta fractura, cuando algo se fractura de algo, y nos dio en islandés el verbo brjota. La palabra brot en islandés significa una fractura, pero en origen es la misma palabra que brote en español. No con el hecho de que se esté creando una nueva planta, sino que se fractura, se rompe de una planta y se crea una nueva. Se cree que en visigodo esto se decía algo como brots o bruts. Y bien, cuéntame aquí en los comentarios, ¿cuántas de estas palabras ya conocían? Si están aprendiendo algún idioma germánico, espero que esto les haya sido de bastante ayuda para entenderlos mejor. Y bueno, síguenos para más contenido como este. Puedo hablar de las palabras de origen franco o árabe o celta o griegas que tenemos en español, o de lenguas indígenas o del Caribe, o de lenguas indoiranias. Déjalo aquí en los comentarios qué les gustaría saber. Y nos vemos en la próxima. Chao.